Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, para penonton Kampung Mancung, khususnya para undangan, para hadirin, ini tiba saatnya yang kita tunggu-tunggu, yang kita tunggu-tunggu. Lenong Sinar Mancung, Lenong Sinar Mancung, yang diperankan dan dimainkan oleh Imron Rosadi. Imron Rosadi sebagai Hansip. Dani sebagai Tulang Ucok. Romi sebagai Bang Agus. Bang Mandor sebagai Jawara. Roy Susanto sebagai Jawara Pacul. Akbaluddin Arifin sebagai Jawara Belanto. Bayu Aditya sebagai Bang Mansur. Regita sebagai Hajah Timpul. Erlan Septian sebagai Bang Gempor. Temon sebagai Saudagar Haji Rohim. Jakaria sebagai Jurik. Adi Cahya sebagai Bang Mali. Nadira sebagai Neng Oneng. Ilana Tasya sebagai Empok Pilus. Ibrahim Sabana sebagai Saudagar Rawi. Fahmi Adam sebagai Bang Imron. Yah Nur Alfaini sebagai Empok Yuyun. Debi Irawan sebagai Bang Subur. Adapun judul cerita kali ini adalah Sayembara Berdarah. Sayembara Berdarah yang disutradarai oleh Yasin Bolong. Selamat menyaksikan. Gak tahu gua. Semangat. Yang kecil pendek, yang kecil pendek diambil orang. Rokok kretek dari Semarang. Yang kecil pendek diambil orang. Nasib, nasib. Dari dulu kagak pernah namanya jadi orang seneng. Bawa pacul gagang doang. Tau ini dari kemarin kagak ganti-ganti, duit kagak punya. Sawah dipaculin doang, disiramin doang. Tumbuhnya pada kuning, akar-akar kuning. Udah capek banget pagi-pagi air ke sawah. Orang mau nyiram, itu pohon padi saya ditanggeringin keong. Lah saya tubruk, saya jatuh. Tuh, kotor semuanya. Lah keong larinya kenceng banget ya. Saya tubruk sampai saya jatuh. Lah kagak taunya pas saya tubruk itu dia udah kerja sama sama tikus. Kata tikus, ayo yang ngelompat, awas lu mau diserudung. Buset, saya jatuh, kebalik. Yah, elah, nasib, nasib. Kita lihat ke kebun sebelah, tanam pare kagak ada satupun yang manis, pahit semua buahnya. Sudahan pohon cabe mah emang kagak ada yang manis. Ya elah, elah. Punya anak satu, kagak pernah tuh namanya nyenengin orang tua. Disuruh ke sawah nih dia kagak nongol-nongol ini. Babanya mah udah ngusak, udah nanam, kagak datang-datang. Orang mau baba bawain air ke ini mah kagak, setetes juga kagak. Coba itu padi udah kuning-kuning bener ono, kelapa buidi. Kalau kelapa saya mah sepanjang pinggiran sawah tuh buahnya banyak banget. Sayang. Abang apa sih ngoceh aja? Iya. Salim dong botok. Ya elah. Apa, Bang? Dari dulu nih bini saya paling setia. Coba apa lihat nih. Cantik kagak? Hah? Cantik kagak bini saya? Lihat tuh. Pipinya kayak bapak Upa Ipul. Abang apa sih Bang dari tadi ngoceh bae? Apa yang docehin emangnya? Lah abang ke sawah neng. Tuh belepotan. Apa belepotan? Emang apa tanahnya dipeperin kemari? Kata abang nyublek no. Emang apa bisa nyublek? Iya. Ibon. Sehat Bon. Dari mana Bon? Oh dari Sepang. Mana Bon? Hah? Lewat doang Bon. Kagak mau ngopi. Ah, elah. Bang, dia siapa Bang? Ah, itu. Lewat-lewat baik. Oh, ono udah dari belakang ngeliat lele. Lele abang yang ditongok. Iya. Abang kan habis dari kebun. Gimana tuh perkembangan padinya? Udah kuning belum? Neng, jangan kata. Apa? Padi abang kuning-kuning banget, Neng. Jangan kata daun, batangnya kuning-kuning. Loh, batangnya kuning-kuning, Bang? Iya. Kok bisa? Kunci dong, yang emas pada nempel di batang. Lah, keong itu mah bukan padinya yang kuning. Nah, iya. Emang apa lagi? Padi udah banyak banget, Neng, yang ini, yang nawarin. Cuman abang kagak ada yang setuju ini. Emang apa kagak setuju? Lah iya. Bayarannya kali murah? Bukannya murah, Neng. Emang belum ada yang beli. Ya tadi katanya udah ada yang nawarin. Iya, nawarin doang, belinya kagak. Emang belum ada yang survei ke sawah, Bang? Belum ada, Neng. Abang, tadi anak lu kemana emang? Tadi suruh nyusul. Tadi udah ayah bangunin, Bang. Terus bangun, terus tidur lagi dia. Oh, dia tidur lagi? Ya. Emang anak dua raka itu begitu. Durhaka, Bang. Iya, itu jam. Terus udah bangun, ayah suruh ke sawah, ayah siram mukanya. Terus numbuh? Bukan, anak lu bukan tumbuhan, masa numbuh? Oh, lah gua kata menumbuh kali namanya disiram, Neng. Lah bukan tumbuhan, kan anak lu orang. Iya. Itu dia udah suruh ayah, suruh untuk nyusul abang. Emang dia kagak nyusulin? Lah kan orang. Nah, kemana tuh anak, Bang? Lah, abang mau ngarep-ngarep, abang duduk. pojokan inian apa namanya tuh gubuk. Abang kata ono kali jangan goyang-goyangnya. Dia lewat kali bawa rantang. Lah pas abang tegesin lagi, orang-orangan sawah lagi ditarik. Ya, Bang. Emang anak lu mirip sama orang-orang sawah? Iya. Abang lagi ngarep-ngarep, Neng, ada yang bantu, kagak ada yang bantuin. Udah, Ya, ayah. Sundaan, Neng mah. Udah Ya, ayah elah. kasih rantang, Bang, buat Ya. abang makan. Namanya bini tercinta mah abang kagak mau yang namanya Neng ke sawah. Bukan ngapa, takut digigit buaya doang. Gigit apa? Digigit buaya. Emang di sawah ada buaya, Bang? Buset, buaya galak-galak banget, Neng, apalagi ngeliat Neng. Buaya. Gempit banget. Masa kalau Buaya apaan, Bang? Itu begitu adanya di sawah. Buaya apaan? buaya buntung, Neng. Buaya buntung. Iya, buaya buntung. Apanya, Bang, yang buntung? Buntutnya buntung, Neng. Buntutnya buntung. Iya. Kayak cicak, Bang, Iya, buntutnya kayak buntung. cicak no, kelapa abang no, kalau ada yang mau bagian jual aja. Ya udah jual, Bang, kalau udah Iya. panen mah. Ada bangsanya 50 pohon mah. Banyak juga ya, Iya, Bang. banyak. Genjir banyak. Sudahan kangkung panjang-panjang banget, belum ada yang rambanin nono. Ntar aja kali, Bang, nungguin dan juga pada dateng Iya. nawarin. Deh. Coba itu. Abang aus banget ini, Neng, belum dibikinin air. Bang, abang mau diambilin air. Iya, ambilin air deh, Neng, abang mau minum ini. Ntar ya, Bang, ayo ambilin Iya. dulu. Ntar, Bang, jangan kemana-mana. Bini gua paling setia no dari dulu juga bagian biar dia kayak buntelan juga dah. Ah, elah. Demplon banget, Bang, emang, Bang. Jarang-jarang dapat yang begitu. Saya doang yang dapetin mulu. Yang lain gak mau. Iya. Bang, ngomongin Iya. ayah ya? Hah? Abang ngomongin Elah, ayah. Cantik banget lu. Habis ngambilin gua air ya udah cepet Nih, deh. air, Bang. Air mah bae sama Abang tuh, ayah bawain air. Kagak ada, kagak usah pakai sedotan dah. Bisa kagak? Ya udah gigit. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Pelan-pelan apa kalau masuk? Lu pada ngapain ke sini? Lah lu datang-datang main gebrak-gebrak baik. Gua kagetin belakang. Buset, lu Lah sumpah. Gua cuma nyuruh bur, narik bus aja gebrak lah kaget gua. Kalau gua kesel gua sembur no Jano. Itu ngapa pipi lu jahit-jahit laki-laki? Tahu lah gua baik. Oh, kebanyakan berantem. Oh, kebanyakan berantem. Ya. Sama apa lu berantem? Dia lagi repot banget kabel. Cet, lu ngapa bini gua lu omel-omelin? Ah, jangan mentang-mentang juragan lu. Macem-macem jadi. Ah, Hati-hati lu kalau ngomongin juragan gua. bini gua lu mau rebut lu enak aja lu. Duduk. Dibagi gua goblok. Sana, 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 sana. Kayak apa? Yang ada gua tukerin bawang. Sembarangan tukerin bawang lu kata aku, wah bini gua. Sini sayang. Ah. Elah. Juragan. Eh, jangan pada ngiri. Nyari sana. Pengen-pengenin juragan. Dia nggak tahu stoknya juragan. Emang ngomong mau ngapain datang kemari? Ganggu-ganggu gua lagi berdua-duaan aja ya. Sebenarnya kemarin gua mah bosen sih ngeliat lu. Ngapain lu kemari? Lebih nih lu dari tahun kemarin ini nih juga. Lah emang kenapa? Legaan. Protes aja lu. Eh juragan, langsung ke permasalahan aja juragan. Apa? Ini dia punya kebun, hasil taninya banyak melimpah. Wah, lu so tahu lu. Oh, Gua punya tahu kebun ya, Neng, ya. lu. Ayo udah cek juragan. Di mana? Enak itu cair kagak cek? Cair. Cair. Bukan cek duit, Bang. Oh, bukan cek duit, Neng. Bukan. Ngecek. Oh, ada cek duit. Ngecek sawah kata dia mah. Ngomong-ngomong katanya lu mau jual. Apanya? Bini lu. Buset bini gua dijual ya. Oh, kan, aja lu Jual juragan. Lu ngomong asal jeblak bae. Ah, giliran bini lu cakep aja dah gua kagak mau bayarin. Ngiri lu. Gua punya duit. Ngiri. Orang miskin gua mah. No pacul gua no dari tahun kemarin no. Emang dari tahun kemarin lu miskin. Ah. Bener lu mau jual itu sayuran. Kagak bang, saya kagak mau jual bang. Hei, Iya. Emang abang di mana? ya gua di kebun gua cek udah. Apaan dicek? Sayuran lu. Lah bukan main. Mengapa? No, kalau mau tahu no, lihat no udah kuning-kuning bet no. Lah udah lu jual sama juragan gua. Lah enak aja ntar dulu. Lu nggak mau neng sama duit. Tuh tadi juragan lu deketin bini gua, sekarang lu sono. Oh, minggir lu. Bin. Ah. Kata-kata jadi pergi jadi itu. So, lu soalnya biar seimbang, mereng ntar. Eh. Lah, lu ngapain di sini? Ya gua mah duduk. Sono pindah. Lu be pindah. Kayak kita kemarin udah gede semua mereng ada bangku. Jadi kagak lu. Ah, no, padi gue yang mana lu mau bayarin? Lu ngeluarin harga berapa? Hah? Ngeluarin harga berapa? Dan lu beraninya berapa no? Wi, Hah? Berapa beraninya juragan? berapa lu? Tadi lu. Iya. Lah lu mau jual berapa? Lah, lu mau yang kering apa yang basah? Kalau yang kering berapa harganya? Yang kering 25. Yang basah? Yang basah 30. Hehe. Datang lagi, Bang. Siapa ini? Camat. Oh, camat. Ya, camat Kebon Kosong. Abang lu. Bukan. Ada, ini bos nih dianya nih. Ya. Ya, ngopi dulu, ngopi, ngopi. Ngopi. Salaman rokok minggirin. Sundut tangan gua lu. Lah udah lewat doang dia, Bang. Dari tadi lewat-lewatan mulu ini. Siapa ini siapa? Gua Kayak nggak tahu. iklan di TV lewat doangan. Jadi gimana, Juragan? Makhluk kasar. Itu tadi berapa yang basah? Tadi gua bilangin yang kering 35. Ya. Yang basah 20. Lah, Yang bener lah lu. Iya. Gimana, Juragan? Mahalan. Udah murah itu. Murah. Murah itu Rawi, murah Murah, Pak. banget. Mahal. Pur. Murah, Wi. Ya elah, orang basah. Harga pasaran yang kering itu bukan 20. Lah 35 sih gua jual. 35 itu kan 20 ya. Ya, lu jangan main harga sama juragan gua. Kagak, Bang, kita mah emang dari sononya no. Petani yang lain juga sama jualan segitu. Goceng. Goceng. Ya, goceng lu ambil aja no petnya petani. Ambil no petnya no. No, ambil no, ada berapa tuh no? No, gendong. 3. Jangan pakai lagi ntar. Ya. Panasan ntar. Lu ngapain yang di situ? Oh, nyeredeng. Cewek nyeredeng bae lagi udah punya laki juga nih. Kagak no, jauh ya lah. Nah, kira-kira lu butuh duit kagak? Duit mah butuh. Lah kalau ditawarnya murah begitu mah ogah. Lu dengerin no bini gua. Gimana, Juragan? Jangan, Bang, jangan dijual Lu mau murah. jual ke siapa? Lah, masih Lah di sini kan yang beli gua doang. Ya emang juragan lu doang. Lu nawar selagu-lagunya mulu sih. Lem kayak segitu, Bur. Lu cek aja di sono di tokonya Hong. Lah gua ahong. Masih lagi. Tapi lu kaki lu yang ini kena ono kagak. Ya, iya dong. Gua punya ilmu. Pindah apa yang di situ mulu? Gua gedek banget ngeliat lu situ. Dari tahun kemarin lu di situ mulu. Ya, jadi apa? Gua sengaja gua mau sengkal. Udah ini harganya berapa? Itu tadi gua bilangin. Yang kering 35, yang basah 20. Kurang Yang basah berat kagak? Nah, Harganya lebih murah, Pak, lebih mahal. mahal sih. Lah lu kata lu mahal, kata gua mau murah. Udah sekarang gini borongannya berapa? Borongan. Ya. Jadi kalau yang kering 35, yang basah berapa? 20 lu Yang kan. basah 20. Iya. Jadi kalau sekilonya jadi berapa tuh? Jadi 55.000. Biarin dah lu borong aja tuh 40.000 sekilo. Yang kering sama yang Ora, 15.000. Hah? Mahal lah segitu mah. Lah udah murah banget itu udah murah. 15. Itu kan gua udah kurangin 15. Lah itu gua borong 15, ngapa jadi 40? Nah, kagak dah lu mau nawar murah banget sih. Biasanya banyak yang nawar ini ya. Mati itu punya Capek kebun. doang gua Wi, beneran dah sumpah. Udah lu Yang serahin namanya aja. petani mah begitu, Bur. Lah kalau kagak mau ya jadi gua juragan. Ya bagian dah, ya gua kagak mau jual, biarin gua makan sendiri aja ya Neng. Apa perlu saya ajak-ajak juragan di Jangan kebun. dulu main acak-acak aja lu galak Juragan banget. dikasih juragan. Sabar dulu, main acak-acak aja lu dia. Gua udah panen, kalau udah buah panen sih boleh lu acak-acak. Jadi gua kagak ngaduin Sekarang lu lagi. terima aja dah tawaran juragan. Daripada lama begini. Enggak. Tekokak, ora udah tekokak. Si tekokak gua nggak jual. Set. Mau ngapa? Lo orang kayak anggur manis banget. Ya gua ya. Shit, lu gua aja tawa. Jangan tawa lu. Juragan. Kenapa Lu gua? kalau gua kelilingin kayak bola lu. Juragan, tekokak di mana-mana pahit. Bacot lu lemes banget. Bini gua dibilang kayak bola. Orang udah kayak Anwar tuh yang begitu, tuh apa no? Itu bowling, bego. Oh, iya, Bola iya. tambahin bowling, bola bowling. Oh, Sama iya. aja intinya mau bola juga. Lah bowling sih neng bowling. Tapi kan bowling juga bola, Bang. Gimana juragan? Tekokak gua jual agak. Kagak bang. Kangkung, kangkung. Kangkung boleh no, batangnya mau. Set. Hah? Emang lu kata gua kelenci batangnya. Enggak, batangnya juga laku buat lenci no, buatnya no. Buset. Doyan lu, Rik. Ya, kita makan yang enak-enak juragan. Juragan tahu. Tolong empanin saya. Tuh. Apaan lu Pur ayam, pur ayam. Ayam. Yang bener lah Lah itu juragan. mah enak ayam lu lihat apa? Wah, selama ini jadi saya dikasih pur. Lah iya. Ya masih mendingan gua nih, bini gua ya neng ya. Apaan? Dedek. Bebek makanannya. Enakan dedek daripada Dedek pur. daripada pur. Ya udah neng lo sama gua. Apa lagi yang lu ada di kebun? Banyak. Apa lagi? Kelapa ada tuh. Oh, cakep tuh. Yang kita cari. Iya. Kelapa. Kelapa ada berapa pohon lu? Tadi sebaris 50 pohon. 50 pohon? Iya. Banyak tuh berarti. Banyak. Ya. Beuh. Rimbun. Daunnya? Iya. Buahnya ketutupan. Bu. Yang ini kita cari juragan. Daunnya rimbun. Lah buahnya ketutup. Berarti banyak. Batangnya tinggi banget. Pur kelapa itu. Iya, pohon kelapa bukan pohon pinang. Ya lu mau jual berapa jadinya? Hah? Mau jual berapa? Lu mau sebaris? Sebaris. Sebaris apa sepohon? Ya, sepohon aja dulu sebaris. Ya udah sepohon lu borong aja no 200.000 sepohon. Murah. Wah. Murah tuh. Murah tuh, murah banget dah. Murah gua mah jual. Sepohon berapa tadi? 200.000 sepohon biarin. Tawar dikit. Berapa tawar? 200. 200 dah. 200. 200. Ya emang jadi udah 200. Ah. Benar ya? Emang gua nawarin 200 tolol banget. Iya ada juragan PA Lumayan banget dah. kan, buat untungnya banyak. Iya. 200. Tapi gue pengen tanya lu deh dulu. Kenapa? Itu sepohon daunnya rimbang. Iya. Buahnya banyak kan nih? Buset gua jangan ditanya. Banyak nih. Sampai kagak kelihatan Kalau daunnya pokoknya. banyak mah ya di dalamnya juga udah pasti banyak. Tinggal diutak, Tahu lu hitung semut aja rang-rang? juragan. Semut rang-rang lu tahu? Tak, ya tahu. Kalau bertelur diumpetin sama inian kan daun. Iya. Banyak nggak telurnya? Banyak. Ya sama kelapa gua juga begitu. Banyak berarti. Banyak. Berapa? Atu. Buset, atuh. Yang bener lah lu. Atuh Iya. 200 nih yang gue beli sama Bang Hamid. Lah berapa emang jadi? Ya paling kayak 8.000. Ya 8.000 ya dia buat dagang. Emang kan gue beli buat dagang juga. Ya biarin gua ntar gua jual aja sama Bang Hamid. Hah? Eh, jangan begitu. Gua usur lo Bang Hamid. Bang Hamid lo. Jangan macem-macem lo. Jangan lambah-lambahin tangan aja Bang Hamid. Au ini yang belakang, aus ini. Es kirimin es. Udah jadi lu mau beli, lu mau jual nggak itu? Kagak dah sama lu Enggak, mah payah. Kagak. Payah sama lu mah wi, gua kagak bakalan mau jual. Oh, Wah, tantang aja. Neng, neng. Eh, udah lu jual. Daripada gua acak-acak lu kebun. Lah kebun gua lu mau acak-acak. Lu sono kita acak-acak kayak lu buat aja. Eh, jangan yang namanya kebun lu tawar sama juragan kayak begini. Lah bagian mengapa sih? Ah, Udah, Rawi lu pulang aja dulu. Hitungin duit tuh lagi tuh. Tawar mahalin dikit. Duit gua dihitung, ditimbang. Dihitung, norak lu. Ya udah sok. buset deh. Emang duit lu apaan pakai ditimbang? Lah duit gua mah karungan. Oh, karungan. Iya. Jadi bukan rupiah. Pantes juga ditimbang duit karung. Kagak Dari laku dari ya, Bang. dulu tahun kemarin dah gua puyeng, sekarang gua puyeng. Emang kenapa lu puyeng? Emang lu kagak minum-minum pantogin? Oh, itu mah pentogin. Si Iya. Itu model obat itu mah. Itu yang palanya muter. Rek, puyeng orang-orang ngomong aja. Hah? Puyeng. Rek. Eh, juragan. Udah jorok mendingan lu pulang aja. Dengerin nih. Ngapa? Nih besok gua kemari lagi nih. Lu kalau lu kagak jual, Jangan. Jangan dan kemarin udah. mau apa? Gua kan murah banget. Enggak. Bawa duit dulu yang banyak, baru pari. Lah duit gua ya dasar gemblong puncak. Set. Lah enak aja lu gemblong puncak lu Kagak sembarangan tahu juragan lu. ya. Makanya duit gua Murah melek aja. namanya juragan suruh duit yang banyak. Lagi tawar murah banget. Pelit banget lu jadi juragan. Tahu. Lu dikatain gemblong puncak orang warnanya aja sama sama dia gemblong puncak no. Udah juragan jangan banyak-banyak tingkah. 12 gua ya. Iya, udah Makan sama waktu sama dia juragan. juga. Yuk. Yang kita Ya, nyari ya, yang lain. Jangan salahin gua kalau kebun lu gua acak-acak. Lah bagian mengapa sih gua kagak mau jadi Bagus masalah itu ditawarin. mah acak-acak. Kenapa lu? Eh, Serem banget bang mukanya lihat tuh. Ya. Eh, jalan jangan dilagu-laguin. Ah. Buset deh, ntar dulu. Udah pulang, pulang, pulang. Juragan pelit banget. Pelit banget pasti. Dari dulu tuh dia kagak berubah-berubah. Medit buat bang, medit. Iya. Ah. Jangan bang, jangan dijual sama dia, kagak Buat bakalan capek doang untung. nih kalau Iya. kalau dijual segitu mah. Nah, Waalaikumsalam. Nah ini yang lagi dicari-cari. Lah, lu, Baru Tong. pulang ya, Allah tong, tong. dari mana aja lu, Tong? Dari sawah. Hah? Lah saya mah habis dari sawah. Dari sawah. Ah, no, anak lu no. Pinter banget no. Masa dari sawah kata babe lu kagak ada di sawah. Gimana sih? Dari sawah lu ngapain nih? Siapa nih lu ajak-ajak nih? Hah? Oh, lu dari sawah bawa orang. Nah ini Cang, ayah habis nganter nemenin Bang Imron dari sawah. Bang Imron. Tuh. Emang ini bocah siapa sih, Neng? Eh, Tong, siapa ini bocah? Ya itu temenan aja lah, Bang. Siapa? Gua mau tahu. Kayaknya ayah kenal deh bang. Siapa, Neng? Ini dia anaknya yang tadi datang kemari. Buset deh, lu jangan macem-macem aja dah lu. Lu nyari masalah aja lu tong. Tadi biangnya, ini anaknya. Ya, emang lu nyari musolah mulu. Salah. Iya itu jah. Bukannya begitu. Kan dia kembang desa di sini. Lah banyak kembang desa yang lain. Ya, tapi dia yang paling cantik, Be, di kampung ini. Ya cantik dong buat apaan? Sholat kagak? Hah? Sholat lah, iya macam. Sholat. Sholat. Berapa kali sehari? 3. Buset, tiga. Oh, 3 kali sehari lu. Dong. Aduh. Sholat apaan? Banget lu dong. Sholat apaan 3 kali sehari? Neng. Iya bang. Nanti abang imamin. Ya, domain Ah, Bang lu Garong belum, lu. lu belum Domain punya, Bang Garong. belum punya penghasilan apa-apa lu tong, domain. Tong. imam. Iya, orang anaknya imam namanya. Adanya Tile. Iya. Tadi kemana aja lu? Gua tunggu-tungguin di sawah lu kagak nongol-nongol. Ini malah lu bawa dia. Tanya apa sih kok? Awas sih. Kagak nongol. Kagak ada kata babe lu. Ayo digubuk be. Lu kagak tahu nih gua nyungsep no di sawah. Tuh, Be, baju babe lu kotor banget begitu. Ya lagian be. Orang mah kayak juragan Kino. Enak banget nanam sayurnya. Kagak pakai disiram, kagak pakai dicangkul. Lihat no. Diapain? Dia pada hijau-hijau banget. Diapain? Diapain? dia, Bang? Dia mah pakai pralon. Pakai pralon. Iya. Ya dia yang emang duitnya banyak. Ya lu, no, kaaf no, pacu lu no. Udah alhamdulillah banget. Makanya gaul dikit apa be, biar kaya kita. Ya, Begini aja ya. hidup. Begini juga syukur tong, no, sawah lu no. Kurang gede apa no sawah no tong? Buat lu doang emang anak-anak baba semata wayang. Ya udah kalau begitu mah ayah minta motor dah be. Buset deh, ya elah. Tadi gua aja belum laku, lu udah minta motor. Ya kan dikit lagi laku Ini tadi dia bapak kali yang yang ngajar-ngajarin ya. Apaan sih Cang? Ayo nggak pernah ngajarin kayak gitu. Ah, jangan diajar-ajarin neng. Lagian lu belagu-lagu aja lu. Kan dia kan anak orang kaya. Lu mah kan orang kagak punya. Tahu lu, emang lu bisa naik motor? Ya makanya nya kita punya motor biar terlihat kaya. Ini lagi siapa ini? Lagi nih? Hah? Lewat mulu tuh dari tadi. Ngopi. Hah? Ibu asli. Siapa ini namanya? Ready? Siapa? Bang Imbun nih. Bang Imbon. Buset. Dia punya wilayah. Iya bang. Oh, jadi lagi lo ronda ini? Iya bang, ronda bang. Oh. Buset. Coba kenalin dulu penonton siapa itu. Nah, ini Iya. Ini Imron juga. Oh, gue bingung anak gue yang mana ini. emang kembar. Hah? Imbun bang. Buset. Neng, mana yang lu demenin emang Imron ini apa Ono? Yang belakang lah. Oh, yang ini. Iya. Enak banget lu didemenin cewek, Bon. Nyapa? Bang. Ngapain? Hah? Oh, Nyapa? Bang Ebi tuh. Ya emang ini saya. Iya Bang Ebi. Bang Subur. Bang Subur. Iya. Iya. Nyapa? Oh, yang ada dalam. Alhamdulillah. No. Oh, penonton kenalin dulu. Bang penonton. Yo. Iya. Bang, Bang Imbun nih, ganteng nih. Iya. elah. Bang Imbon paling ganteng. Anak gua kalah ganteng. Masya Allah. Ya elah. Kon, Hei, Pro. Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngopi. Ini ngopi dulu sono. Kembaran lu tak Kembar tuh datang. cakep banget dong. Emang Babe selingkuh sama siapa itu punya anak kayak begitu lagi? Lah Tahu emang lu bang. Masa lu ada selingkuh sama lagi? siapa? Gue bingung jadinya. Tapi emang lu udah izin no, nama lu Imron. Udah kemarin. Pantesan aja no, dia lewat-lewatan mulu. Kemarin ayah kasih samtek sebungkus. Ya terus Lanjut isap aja kata iya udah lupa pakai. kemarin gua ketemu di sono, gua kasih 20.000. Gua dah, Bon, beliin gua rokok samtek dah 12.000. Iya. Dia beliin tuh. Gua ada nih rokok belum dibuka dia udah ngerokok. Lu ngerokok apaan, Bon? Filter dia bilang. Kembalinya mana? Ini filter curang banget, gua mau Sampoerna Kretek dia mau filter. Buset, kurang ajar dia si Bobon. Coba itu. Udah be, sekarang saya mau minta motor. Iya, terus Ini kasihan ya, ayah masih tiap hari jalan kaki kasihan betisnya. Lu coba bang, kasih aja bang. biarin. Kalau emang dia cinta mah papa jalan kaki juga. Ya neng ya. Iya. Iya aja lu Lu nggak usah beli lagu-lagu motor, orang dia juga mau-mau aja. Iya. Hanya malunya, Malu lu gedein. No malu emang udah gede. lo kurang gede. Malunya bukan malu itu. Oh, habis malu apa? Malu apa Tong? Malu. Siapa sih? Gempor ngapa? Lah dia mah udah ngadat mulu minta motor. Ya ngadat juga doang, ngadat. dibeliin kagak? Lah dia mau beliin, bapaknya juragan. Ya kerjanya juga mau bos bulky. Iya. Makanya dibeliin. Lah emang berkah Motor juga. apaan? Itu motor NMAX. NMAX. Ya. Ya udah besok lu MMAX. Apaan tuh? Apa tuh merek apaan tuh bang? Dia kan dia N, gedean N apa M? M. Ya iya. Iya juga sih Tong. Ah, ya Bu. X-Max mau. Expect kegedean. Iya, X-Max. Ya udah Dia be ya. kayak robot. Nah, Be, Ngapa Ah. lo? Dia, Lu kasihan. udah anterin, udah dah Neng, bilangin ya sama bapak lu. Iya, Cang. No, jangan suruh ke rumahnya. Ya, ya. Ya hati-hati Tong, lu bye-bye anak orang. Jadi lu beli motor. Ini no, di motor belakang no, bapak udah siapin besok bawa. Ya, Ya. hati-hati ya Neng ya. Jangan mau lu diajak mojok sama dia. Waalaikumsalam. Ya, Neng, gua bilangin juga apa? Punya anak no, lu kelaguan bae no. Anak lu genit banget Bang, udah bawa cewek. Sama kayak lu lah gitu gua dibawa-bawa mulu. Lah, masa begitu kagak lu yang bawa-bawa gue enak aja. Buset di rumah kan lu kurus, gua digendong mulu. Sekarang aja lu sama gua udah seneng, coba iya, itu. seneng. Bagus Ah. Bang lu seneng. Lah iya, siapa juga senang. No, sawah ada. Rumah tuh no, sono no mojok no. Bubuk itu Bang. Iya, no kurang kelapa no. Ah, Iya Bang. Punya anak satu ngeribetin baik. Dia enak banget, pulang-pulang buat tentengan, gua mau kagak. Lu tentengan apaan? Ya itu lu bawa tentengan. Iya pakai itu lu baik. doang, gua mau nyari lagi. Ya udah Bang, makan dulu Abang lapar kagak? Makan sekarang dah. Makan Nyendok sekarang. dulu enak, Ngapain? nyendok. Nyendok. Iya, Nyendok apaan? Imron. Nyendok Imron. Bikin Imron yang kedua. Ya, Ah, udah. emang apa sih? Lu habis pulang dari sawah, Bang. Bau keringetan. Ya, Mandi dulu. elah, ya udah gua mandi dulu, abis itu makan ya. Ya, abis itu makan Ya, dah. abis itu? Abis itu terserah dah, Bang. mau ngapain. Ya, iyalah. Ayo dah. Ya, ayo. Hah? Masuk dulu. Siapa suruh duduk? Sono, dibagi gaji deh. Sono, sono. Halo, iya elah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagak kompak. Sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru. Ya, masuk dong. Biasa lu, bobot. Ya, iyalah namanya jadi orang kaya mah senang banget kita ya. Apa aja ada. Kontrakan di mana-mana. Rumah di mana-mana. Bini ya 10. Mau nambah lagi sih. Penonton. Deh berapa duit deh? Nih. Tuh. Lu bocah jadi anak kecil mulu gua dibilangin lo. Sono, sonoan, sonoan. Nih, gua bagi lagi nih. Sekarang lu gua tanya sama lu. Lu gua dibagi duit nih, sama bapak lu. Minta gocap dikasih kagak? Karena siapa lu? Nih, gua lagi buat lu nih. Tuh. Enak aja lu. Ya orang senang mah begini. Nah orang senang mah begini. Ya enak aja lo, emang gua bawa lo. Minta mulu lo kerjaan lo. Pulang anda gua bagiin, datang ke rumah gua. Tinggal datang gua mah kagak domelin. Hei, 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 duduk, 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 duduk. Duduk biar rapi, ntar gua bagiin duit lagi. Duduk, duduk biar rapi ya. Duduk, duduk, udah pegang, udah pegang. Duduk, duduk, duduk. Woi bocah, lu mau kagak kayak gua kaya? Mau kagak? Kerja, enak aja lu. Besok nih, woi besok malu suruh dateng. Puasa Allah, cantik banget sih Neng. Lo emang apa? Gua orang senang, gua banyak duit. Apaan? Lu habis dari mana? Dari tadi. Lu habis dari mana? Bukan dari kapan? Dari tadi. Oh ah. Jadi kalau ngomong kain boleh nyolong itu di kain, di pasar. Lah gua beli ini mahal banget. Iya. Lah gua nggak dipakai duit dewek, gua mah ngeluh. Iya. Buat aku beli. Kemarin duit gua dibawa bantal, lu manahin, hilang. Lah lu ngasih gua goceng doang. Ya buset. Goceng mana? 1.000 kecap. 2.000 bawang. 2.000-nya lagi cabe. Lu nyambel aja pagi. Ngapain lo? Bang. Ngapa sih, Neng? Ganteng banget Roman. Ya, elah, emang dari lahir gua udah ganteng. Deh, ngapa sih? Penonton laki gua ganteng banget ya? Iyalah. Deh. Bang. Dek, orang kalau begini ada maunya nih. Bang. Ngapa sih lagi? Lagi duit. Kagak ada. Duit. Kagak ada. Kagak mungkin. Kagak ada. Ada ya penonton? Ada. Kagak ada. Ada, Bang. Kagak ada. Ya coba keluarin di kantong lu. Boleh dengan senang hati lu periksa. Nih kan, bohong kan lu sama gua? Ya iyalah, ya itu kan buat besok gua berokok. Mana kagak ada kan? Ada lagi. Banyak banget, ya Allah. Mati, gua punya bini begini, gua tukar tambah lu. Laki gua ganteng banget ya penonton. Ganteng kalau maunya doang lu. Ada duit gak? Kerja. Hahaha. Ntar kalau udah gede cari laki yang kaya, ya. Nih, Iya. yang gini nih. Bang. Apa sih, Neng? Coba lagi. Ini lihat apa? Kagak ada lagi. Peci lu, di peci lu. Buset, lihat tuh. Coba buka Popok. baju lu. Coba dah. Elah, udah tambah juga lu. Hah? Duit laki gua banyak penonton. Ih, banyak banget Bang. Ya Allah. Lu penonton jadi kompor aja lu. Coba Bang buka. Apa yang buka? Sarung. Ya, oh sarung nah. Nah, coba. Kagak ada kan? Ayo buka. Tolong Neng nih, bukan sabukan Neng. Buka sendiri punya tangan juga ah. Ya, katanya mau duit. Malu bayar anak kecil. Iya. Tangannya di belakang kita bak-bakan. Bak-bakan bagaimana Bang? Bak-bakan? Enggak tahu. Ya begini nih tuh, bak-bakan tuh namanya tuh, nyemplak. Tuh, namanya bak-bakan. Udah bagi duit dulu ah. Tuh. Sarung Bang. Ya. Di kolor, siapa tahu di kolor. Dengan senang hati abang mami dan bukain ya meneng. Ipul. Gua elak juga lu. Coba Bang. Gak ada Neng. Ya segini doang. Lah ini apa deh, lihat tuh. Tuh. Lah, apaan itu? Ini ngapa begini aja sih lagi? Ini ngapa maunya begini aja? Lah Bang burung emprit Bang. Bukan, bukan peleci, bukan peleci. Nih ambil kau berani. Coba. Ambil kau berani. Tuh. Di belakang aja Bang. Ambil kau berani deh. Belakang. Nih ambil. Di belakang aja ya. Ya. Ih, lu baduh. Bosan deh. Oh. Ngapain penonton laki gue emang rada PA. Hah? Neng. Ngapa? Ini udah lama kagak bikin anak kita ini. Ah, anak lo aja kagak diurusin no, sampai dekil banget. Lah, anak lu, anak gua juga, Neng. Lu bikinnya lagi mati lampu. Iya. Hitam banget jadinya. Emang lu tahu punya gua semana? Mana punya lu emang? Oh, saya segini nih, punya gua nih. Itu selengan apa sekelingking? Segini. Ya, hilang. Ini nih segini. Untuk itu ngajakin gua nambah. Emang pas saat kita lagi bak-bakan di belakang nih, keadaan lagi mati lampu. Pas begitu emang ada timun bonteng tuh, gua sambung aja punya gua pakai punya lo. Lu nyambung pakai timun bonteng? Iya, pas lagi berada di gempor. Gempor jelek banget pantesan ya. Iya. Ya Allah. Itu kalau mau tahu timun patah itu di dalam. Ya Allah, Bang, malah jelek banget lagi anaknya jadinya. Emang juga lu sih. Waalaikumsalam. Oh jangan. Ah. Iya, Sur. Dari mana, Sur? Ah, ini gua doang salaman lo. Gak tau sih lo. Ini gimana ini ngomong-ngomong? Lo habis dari mana emang? Dekil banget begitu ya Allah. Makhluk. Udah gimana lo? Wah, Iya. kepo lu. Set, kepo punya mana? Biasa gua mah. Dari mana doh? Habis memantau. Mantau? Mantau persawahan. Oh iya. Oh yang kemarin gue bilangin doh. Iya kan lu nyuruh gua. Oh iya. Lu kemana aja nih kampung lu udah jelajahin? Gua udah ke sawahnya Bang Subur. Itu pertama. Sawahnya Bang Ubay. Kedua. Sawahnya PRT Nali. Ketiga. Sawahnya Jedori. Bapak gua udah gak jadi tani, tolol. Bapak gua lu mau bawa. Lu bapak lo? Bapak gua. Gua ora tahu, Je. Lu mah begitu aja ngambek. Itu ngomong-ngomong, ya itu perut lu udah keroncongan aja dari tadi. Cacing udah demo. Cacing gue ini udah minta aja. Emang nggak ada lau-lawa. Pakai Emang lu kuari. belum makan, Sur? Sebelum banget ini Bu Haji. Masya Allah. Belum makannya subur banget ya? Belum. Dari pagi makan. baru kena roti, nasi uduk, sama ayam. Belum makan sekali deh. Itu mana? Udah makan. Galak perlu buset deh. Ya lagi. Udah, emang kagak ada apa? Kayak ambilin di belakang. Kebetulan banget nih, ada nih buat lu nih. No, di meja bunda no. Kan ini dong. Lu tenang aja, pala ayam dikecapin lu doyan. Gua demen itu. Ah, Pakai nasi enak banget. enak pada. Iya. Neng, sayang, timpul. Iya. Apa, Bang? Tolong ya, ambilin no pala ayam dikecapin. Ntar deh, Sur ya. Ya, Ya. nasinya biar banyakan, Bu Haji. Udah tenang aja, pokoknya sama gua mah. Perut gua kan emang lagi kelantipan ini, Bu Haji. Bu Haji. Lu kan sebenarnya cas kental gua banget. Ya, ilah. Jangan begitu, Pak. Emang timbangan gua mah haji lu mah belum. Lah, lu gua mah gampang kalau mau naik haji. Bagaimana caranya? Coba lu duduk. Nih, gua duduk nih. Tuh, gua taikin. Ini namanya naik haji. Lah, gua udah naik haji. Iya juga ya. Iyalah. Mau timpul ngapa sih lu? Itu dia di gerobok lu kagak ada. Deh. Lama banget lagi. Punya bini, bengis banget, gua tukar tambah lu. Aduh, Dandan. Malam-malam makan pala ayam dikecapin enak banget. Aduh, pakai nasi dikecapin. Enak banget, man lama banget lagi. Hei, mati apa ngapa lu? Ye. Ayam, mana ayam? Perut gua udah lapar banget nih. Mana? Nih, lu tadangin tuh tangan lu. Nih. Pakai tangan dulu, tolong. Noh, sono. Bebe jemabun. Dia kan ayam. Tadi dulu kecap beloman ketinggalan. Nih, udah tuh lu pegang tuh. Ini kan ayam. Ini pala ayam. Gua kecap ini. Tuh. Tuh. Pala ayam dikecapin. Tangkap ayam gua punya bobo gue itu ya, mati dah gue ya. Gua mah ampun. Gua kata mah semur. Bener kagak? Pala ayam beneran lu kasih gua. Pala ayam dikecapin. Ya gua kata mah semur, pala ayam aja buset kecap mulu. Lu mau gue tuangin air lo? Ya, yang bener aja, gue aus banget emang ini. Ya. Aduh. Neng. Timur. Gue kedak banget emang. Neng. Apa-apa. Neng. Par begini. Neng. Nih, ambil air nih buat lo Mansur nih. Hah? Duit mulu lagi lo. Ini no, Bang Mansur no, minum air. Oh, Salah. buruan Ji, lama banget lo. Gue bilang apaan? Tuangin air kan? Tuh pakai biar cakepan dikit begitu tuh. Iya. Ya lu kadang minta tuangin air. Nih gue lagi mic. Gua gedak banget sama lu, gua gedak gua. Lah ngapa gedek? Lah itu kan lu kata mau minta dituangin air, ya itu gua tuangin. Maksud gua minum air. Buju buset. Apa ini? Ibunya sama ini. Bujung buset si gempol ini ya. Lalu bu, coba lihat dikit, dikit. Lah gempor. Tong. Lah. Ini gua maaf Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mau ibadah ngapain sih, Bang? Buset. Lagi ngapain? Nih lu lihat gua basah kuyup. Emang nggak anak, nggak baba, kelakuan. Tong. Ya, Mbak. Ibu lihat dulu coba. Bujuk buset. Ini rambut lu semutin. Semoting, Mbak. Semoting. Iya. Yang pakai helm astronot. Iya, betul itu, Mbak. Jadi ceritanya ayah kan dianterin sama Bang Mansur. Iya. Nyuruh ke salon. Terus? Pas udah sampai salon, ayah ketiduran dah tuh. Minta rambut minta dipendekin. Sampai 9 jam jadinya begini nih rambut. Kayak gula lenjot. Wah. Bor. Bor. Tadi lu kagak Ya, begitu. Bang Mansur. Tadi lu kagak begitu gua anterin. Lagi ayah ditinggal. Lah kan gua mau memantau dulu. Lagi orang ngomong-ngomong. Lu tidur. Nih pasti kerjaan lu nih Sur nih. Saya gua bodo amat. Gua mulu. Emang lu? Gua lagi. Ampun gua mah. Ayah mau nanya, emang lagi pada ngapa sih berdua berantem mulu? Oh no, si Mansur kira minta tuangin air, ya saya ya bapak tuangin Bukan dong. lu tuangin, lu seblok pakai air. Tuangin. Lagi lu mau aja. Dituangin. Dituangin. Emang enak. Mana malam-malam. Ngerasain lu. Puasa tuh sampai sempak-sempak. Mbak, Iya, Tong. Ayah ngeliat si Imron abis nganterin Neng Juleha tuh. Iya. Bawa motor Vespa. Vespa. Iya. Koneng. Namanya Koneng, Mbak. Sebelum mah begini. Neng, timpul. Neng, timpul. Lu lihat nih kelakuan anak lu. No. Mak. Ya Allah, Gempor. Kok lu jadi jelek banget, Ton? Set deh, ganteng banget ini penonton, ganteng ya? Penonton. Nih bocah tadi pulang aja dari maghrib nih. Kagak ngapa-ngapa rambutnya, pas pulang aja begini. Ya abis. Ji, ngetren namanya ngetren. Si Mansur nih, Anak Bang, muda. ya? Bang ya? Emang si Mansur neng nih kerjaannya nih. Mansur emang. Emang lagi ngetren, norak banget makanya. Rambutnya kayak gula linjo. Tapi kan keren, Mbak ya. Keren. Hah? Ya, Bilangin. keren ya, Apa? penonton ya. Apa? Itu ngomong-ngomong, anak gua rambutnya cakep aja besok anterin gua ya. Emang lu mau gua anterin? Iya. Ayo, mau kali? Mau gua. Tentang aja lu gua anterin. Hah? Tentang aja lu gua anterin. Ya gila. Gua kata juga apa? ampun, Neng timpul. Gua kata Jelek banget begitu beribu. Ya Allah, lu lagi mau begitu. Iya. Udah jelek bang, sadar diri apa? Lah gue mah jelek-jelek juga kaya. Iya sih ya. Ya iyalah. Udah. Mau nyot lo. Ini udah kepalang tanggung. Rambut ayah udah keribok. Iya. Sekarang ayah mau minta motor lagi aja. Wow. Motor Jangan bang, jangan bang. pulang-pulang. Jangan. Lah, mengapa, Mak? Pulang minta motor doang. Lah, iya, beliin Bu Haji. Buset, siapa itu? Siapa itu? Ini siapa bang? Dari mana lo? Coba sini. Diri. Woi, lu dari mana lo? Woi, dari mana lo? Siapa nama lo? Bang Imun dari mana lo? Mancung mana? Sawah. Campurin, naik. Bang. Waalaikumsalam. Udah, Mbak. Sekarang doang. begini. Begitu doang. Ayah minta beliin motor aja dah. Ayah nggak mau kalah no sama si Imron. Beliin Bu Haji. Nih. Sur, Ya, udah, sur, deh. cepat ya, sur. Mak, bapak kan duitnya Nih. banyak. Sawah juga banyak. Duit numpuk. Bapak lucu pelit banget dong, ya Allah. Kagak. Beliin. Dia mah kalau sama janda nih dikasih-kasih be, Mak. Beliin udah beliin. Bener-bener janda orangnya nih. Beliin udah. Lah habis janda lebih menawan dibanding perawan. Ngomong lagi. Apa? Timpul. Apa lagi? Kagak ngapa-ngapa. Par. Pak Haji. Udah pokoknya. Bang Mansur, Hai. bantuin ayah, Pak. Sur, Tenang aja, Sur. tenang. Tenang aja ntar sur, Hai. kebagian. sur. Ya, iya kali. Iya, Iya, tenang, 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 tenang. Ngomong, Bapak. Eh, iya Pak Haji. Ah. Dong, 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 sini dong. Ah. Gue yang gaji dulu ya. Iya. Iya, iya, iyalah. Lu pokoknya tenang-tenang aja. Oh. Gue udah siapin duit lu. Bang, Udah biarin. jangan, udah jangan. Gue mah yang penting anak seneng, gue ngikut seneng. Udah, Mak, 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 beliin ayah motor ya. Udah, ah, udah serah lu berdua. ah. Ya, Mak. Udah, iya. Tuh. Tuh, ngabek doang gedein. Besok langsung ke dealer ya. Motor apaan sih, Bang? Ayah mau beli motor NMAX. Nih, yang begini nih naiknya nih yang bisa selonjoran. Yang motor bisa selonjor. Nih. Coba gue perhatiin. Jadi begini nih. Iya. Motor NMAX. Motor NMAX. Setengah begini. Setengah begitu tuh. Jadi kalau dinaikin begini nih. Gimana? Tuh. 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 Tuh begitu. Aduh. Gitu, Pak. Udah pokoknya lu mah tenang-tenang aja. Iya. Ya. Pokoknya besok subuh langsung ke dealer ya. Besok subuh. Subuh langsung ke dealer. Sur, sini gue bilangin lo. Ya, nggak Haji. Besok lu anterin nih anak gua si Kempor nih. Lah beres. Jam 6:30 pagi lu udah kudu bangun. Ah, gua masih ngantuk, Ji. Lu udah kasih lu. Ya. Par. Ya tenang aja tuh mah yang tadi kita bilangin. Bagian gua. Iya. Ya, Pak. Ya. Saya mau istirahat dulu. Ya, iya. Mau mandi dulu. Heeh. Iya. Rambut kayaknya berat banget. Iya. Ya, Bang Nasur. Tenang aja. Ya. Udah beliin. Emang cakep banget motor. NMAX. Iya. NMAX. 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 Yang motor bisa selonjoran. Yang motor-motor zaman noe. Iya, iya begitu. Gua mah ampun. Masa gua neka bemo, anak gua neka NMAX. Ya duit lu banyak sih, beliin mengapa? Waalaikumsalam. Salam. Set, gua diliwatin aja. Iya. Kongkodo kopinya kagak. Kongkodo kopinya kagak. Ah, Terbalik, dia yang nyuruh duduk. Ini mah rumah gua, ngapa lu yang nyuruh duduk? Silakan, Bang. Mas Ubud duduk. Ya. Ini ngomong-ngomong datang ke sini mau ada apaan? Ayah. Ya. Lah, ono ngomong-ngomong dia lagi keringetan bener habis olahraga emang. Iya, ono aja habis Sur. GYM. Apa lagi? Lo habis olahraga? Lagi disiram dong aja. Lah enak adem. Lah adem. Gua adem nih, pantat-pantat gua basah. Apa sempak-sempak? Enak itu mah. Bang Haji. Iya. Jadi kedatangan saya kemari menawarkan hasil tani saya, Bang Haji. Oh, iya. Ya tadi lu lihat sudah. Iya, tadi lu gua geroin kagak bangun-bangun. Ya lagi lu geroin dong, coba lu goyak-goyak bangun gua. Lah lu gua gerak lu sepak sama lu. Ya gua ngomong begitu kalau tidur. Tidur galak banget lu. Orang mau lengkak aja Kak Sura. Bagaimana lagi? Tuh, Ji. Padi ayah udah kuning-kuning banget. Udah kuning-kuning banget. Ya. Daunnya kuning. Daunnya doang tuh kuning. Ya. Airnya juga kuning. Airnya juga kuning. Ya, tai itu mah. Kena ieng. Jadi gue penasaran, katanya tani lu dikit lagi mau panen. Itu pohon padi, lu kata si Mansur, ada yang warna hijau. Yang hijau yang mah. hijau yang basah. Yang basah. Enggak hijau Bang Haji. Habis? Itu mau balang lagi nemplok. Bujuk, buset, balang. Balang. Lagi Siapa yang nemplok. ngeliat ya? Padi-padi aja mah. No, Bang Haji bisa lihat no, lihat no. Iya ya. Iya kan? Oh, itu karya oh. Bukan. Habis? Itu orang-orangan sawah. Lah ini bisa apa? Saya. Bagaimana Bang Haji? Udah toh, tadi kan gua lihat ada yang kering, ada yang basah. Berapa duit kira-kira Bang Haji mau beli? Tadi sih saya nawarin no, si Rawi nawar. Saya tawarin yang kering Iya. 35. 35. Yang basah 20.000 Bang Yang Haji. basah 20.000 Iya. tuh. Oh. Sekilo. Bagaimana Bang Haji? Bang Haji mau kagak? Ayo tambahin aja harga mah. Tawar Ji, tawar. Gimana Sur? Tawar dulu, tawar. Tunjuk enakan tawar mah. Itu nego, kagak bisa itu nego. Lah bisa buat Bang Haji mah ngapa sih? Tadi jangan murah-murah banget. Gua ambil semuanya nih. Iya. Yang hijau, yang basah. Iya. Yang kering. Kagak ada yang hijau, yang kering sama yang basah. Ada yang basah? Ya iya, itu tadi kan saya bilang yang kering sama yang basah. Iya. Udah itu. Borong. Iya. Sekarang begini aja. Yang kering 35.000, Ya. yang basah 20.000. Ya. Bagaimana kalau gua borong aja? Borong. Lu borong aja. Tuh berapa duit kalau gua borong? Ya kalau diborong kalau hitungan per kilo mah tadi juga ngomong sama Bang Rawi. Saya bilang kalau yang kering 35, yang basah 20 kan jadinya 55. Iya. Iya, ya udah borongin aja 40.000, saya bilang begitu. 40.000. Beli, Ya. Ji. Murah. Sekilo jadinya 40.000 Bang Haji. Sekilo 40.000. Iya. Murah kan? Nego dikit, nego. Itu udah murah banget Bang Haji. Dan gitu, gocap aja, gocap. Hah? Gocap. Ya udah deh biarin gocap enggak apa-apa. Gocap, Ji. Gocap. Ya. Ya udah. Itu untung-untung rugi ya. Nah, gocap deal. Cek. DP dulu Bang Haji. DP dulu. Oh, udah DP. DP lah Bang Haji. Jadi gua bilangin gua lagi aja. Tadi duit gua diambil sama bini gua semua. Gua kagak ada sekali. Dulu nih dikit. Bakal pegangan doang ini gua nggak ada sekali. Bohong lu. Beneran. Ada Coba lu periksa. Kagak ada lu bedo. Kagak ada. Tuh. Iya ya. Kagak ada. Kemana? Coba lihat Bang Haji. Tuh tinggal 10. Ya. Tinggal 10.000. Oh, sayang bener keburu direbut orang. Ya udah itu. Udah jangan pakai DP. Jangan pakai DP. Bayar cash. Gua bayar cash. Ya udah cash mah mana duitnya? Lu kayak baru sekali aja sama gua. Ya lu kayak baru bisnis sama gua. Ya emang ono dapur kagak ngebul Bang Haji. Udah pokoknya besok pagi-pagi jam 6 nih. No, si Mansur gua suruh gua gerobak. Oh. Ya udah. Pohon anuan aja no, kelapa. Pohon kelapa? Ya. Buahnya banyak? Banyak. Ada berapa biji? Pohonnya ada 50. Pohonnya 50? Ya, sebaris isinya 50. Heeh. Ya. Kelapanya lebih gua 50 sebaris. Kelapanya juga? Iya. Banyak ya? Banyak ya. Pakai truk itu mah kudunya. Jangan, kagak muat kalau pakai truk mah Bang Haji. Iya ya. Pakai gerobak aja baru muat. Gerobak kan kecil banget. Lah kalau masuk truk ke sawah kagak muat. Tuh. Buset, lu mau masuk ke begini deh kayak kepiting. Iya. Tuh. Jadi pakai gerobak aja, muat dah Bang 50 pohon mah gerobak. Ya udah, pokoknya sekarang begini aja, gua borong semua. Padi lo. Iya. Kelapa lo. Iya. Gua borong semua. Jadi mana? Nah, masalah duit. Ntar gue yang maranin ke gubuk lu tuh, itu kan gubuk lu tuh. Lah kalau dimaranin ini gue udah paranin. Kagak usah, ntar gue yang nganterin duitnya. Heeh, begitu. Terus kagak ngerti-ngerti. Ya udah dah kalau begitu. Ya udah pokoknya begitu. Ya. Jangan lama-lama. Iya, tenang aja, kalau mah. Iya, ya. Kita Bang Haji ya, begitu aja Iya dah. Urusan sama gue Iya. gampang. Ya, Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Sir, ini ngomong-ngomong gue masuk dulu ke dalam ya. Iya dah, gue mau kopi. Gue juga mau pamit dulu. Mau pamit dulu ya. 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 Udah ya. Udah ya. Udah pokoknya besok lu kesana aja pagi-pagi ya. Iya, udah ya. Oke. Oke.